pajalanan ka tukang, Mak. Beti memang. Ma ado Beti takantuik, Beti sabuan ka ma Beti. Tak ado takun mama, udah imbau lah ma kau tahu. Ade. Iyo. Ondeh, kanyang kok biso, eh. Si Beti ka ma main ko, ndak ado pulang-pulang doh. Ka ma kau tadi? Jajan dulu yang tua. Urang yang bia den dabiah, eh. Lah kau pai samo den, ma urang tu? Kurang ko bang ah. Kiro kawan. Ayo ah. Halo. Kan, lai sehat dek kawan-kawan ko? Alhamdulillah, lai. Ndak ado doh, awak duduak-duduak aja. Kawan lai tahu tampek tukang uruik, tukang uruik, kawan? Lai. Memang kawan tu. Sakik paruik ah. Kawan dah uruik ah. Uruik ciek ah. Deh. Lai kawan ko. Lai, tidur sekolah. A'uzubillahi alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk jaga paruik buncit hamba ko. Amin. Aduh, tambah sakik baa paruik wak, kawan. Itu bae, kawan.